Siwa again. prices. Ha? Balik ko na rin ako. What is that? Dati man it. Wow, again. Again. Dog, one lang. Oh, One Hello, ay. Ha? Laka, very good na bata, ay. Favorite kanya, broccoli, my loves. Lupigon ka raya, my loves. Again. Open your mouth, gani. May see the broccoli inside your mouth. Ah, very good. Ay. Mr. Puwa, my loves. Oh, my loves. Lupigon mo raya, doy. So, broccoli, doy. Okay, again. Okay. Sige na, get pa. Another one. Tanawa, guys. Look, guys. Tanawa, guys. Tawa, guys. Hinay na si Raya, guys. That's your favorite? Grabe kayo siya, my loves. Saan Ay. ulo to na? Gigisa siya, dada. Nakalain din sa pagkisagisa. Kaon na siya hilaw. Kaon kay hilaw lang, no? Tanawa lang, tanawa. Tanawa, guys. Sige na, guys. Eat na, guys. Can I get one? Get one. Can I get one? Get one. Grabe. Oh, lupigol ka. Sama na. Sige na, ikaw na ko no, guys. Ikaw na, guys. Sige na, guys. Oh, guys. Dili si tita, guys. Try gani, talawi lang ba? Gamay lang. Guys, probati kayo sa... Ngalinig kayo sa lawas. Try gani, kausa lang. Hindi gani ko ganahan namin karang sa-utan lang. Karang lata dito siya. Lo ka nakalain mo na sumang. Lain mo ba? Lain, ang gipangayon ako, dili man rice. Gulay ba, gulay. Gulay ra ka? Ay mo lang na. Gutro. Ay mo lang na to. Si Raya, lupigon mo ni Raya, do. Tanawa mo anak, G. Oh, Lord. No. Tanawa, na-blurred na may loves. Ito yung ginagdagan ng kaon bugo. Na-blur na git may loves. Interrupt. Blur git siya may loves. Tanawa ko no, nag-vlog siya may loves. No, tanawa ko no, guys. Okay, guys. Watch Raya, guys. Raya, guys. Pinaana pa, awa, guys. Do, watch me, I'm eating broccoli, okay? Ginoo ko, Lord ni mo, Raya. Ikaw naman lasig sa ina. Mukha ka na. Kaya namin guys, Raya tanahon. Ako paglata lang pag nasa gulay. Hindi siya mukha og rice, guys. Broccoli lang iya, guys. Sige na, pag-vlog na. Ipakita sa people.